Vincente, l'atleto numero Vincente, Caporale, Punto Cuneo. Cuneo. 3-1 Scandicci. Il vostro applauso per le ragazze Savino Del Bene Scandicci e Onda Oliver Cuneo. Cogliamo l'occasione per rinnovare i nostri Iscrivetevi al canale YouTube di Lega Volley Femminile. Inscreva-se no canal oficial do YouTube da Liga Italiana. Subscribe now on the Lega Volley Femminile YouTube channel. Remember to hit the like button here.